miałem szczęście od pierwszego krzyku w łonie Franciszki, czego zresztą nie pamiętam, choć wiem, że tak właśnie było. Ona nocą i dniem trzymała mnie w objęciach, kąpała w małej bali pełnej ciepła i łez. Kiedy wyjechałem, nadal byliśmy razem. Matczyne włosy rozczesywałem zgrabnie i czule. Siadywaliśmy przy kaflowym piecu, by wszyscy ludzie na całym świecie mogli się odnaleźć w Bogu, który ma jej oczy, tak samo łagodny, tak samo cierpliwy. Miałem szczęście i mam je nadal, mimo że do tylu spraw jeszcze nie dorosłem.